Se ha popularizado el concepto romántico de que, acercando un caracol a la oreja, es posible escuchar el sonido de las olas del mar. Lo que en realidad se escucha es el ruido del ambiente, el cual es modificado por efecto de la resonancia de la cavidad de la concha. El mismo efecto se puede producir con cualquier objeto hueco, como un vaso vacío, o incluso usando las manos para crear una cavidad resonante. Cuando los sonidos ambientales se combinan dentro del resonador, se produce un sonido relativamente uniforme y de amplitud constante, muy semejante al ruido blanco, como resultante de los reflejos múltiples dentro del resonador, ya sea este una concha marina o cualquier objeto que forme una cavidad. La imaginación popular, dada la relación entre los caracoles y las playas, ha relacionado este sonido con el movimiento del agua del mar. Espero que este video les haya parecido interesante. Gracias por su atención y por favor, suscríbanse a mi canal. Chava Tarín.